Sekalinna nengka tekkada, "Wih, de apa tu naseng nengka nassempajang." Jadi iyaro pahanna tau de nassempajang, de nengka lo masigi, nasehi. De to nengka nalo masigi, de nengka nassempajang, tenna-tenna melo mate bammi nasa, de nasussai tau. Tau salama naseng. Apakah ini bisa menjadikan ukuran? Tidak. Ya. Sementara engka to sini tu tau malebbi kingka jana saloa, pegawai sara, imam dan sebagainya. Sessa foto na melo mate. Wedding jaji naseng gurutta, yaring memeng ni tawana sebelumna mate. Ipaccingi memeng ni dengan melalui siksa sebelum meninggal. Ini bisa. Engka toro sini tu tau bingeng tere kadang ero tenna bahkan naita ero nero onronna. Ipitangngi suruga, gangkanna mario. Nekia makkeda malaika, "Tania onrong." Ada pernah saya dapat seperti itu. Ya. Nah, sehingga susah ditebak. Iku bicara. Bahkan engka tau-tau maderri malau pura kada wi kanja pamatian semakin nasengka maneng anakna. Iya. Engka maneng naseng anakna pole Malaysia, pole Kalimantan, engka maneng saksikan. Padahal de nawedding iyalo ukurang ero makkeda, engkana maneng anakna tauwe makanja amateanna. Pekkoni ko wettunna malasa ladde italipungi maneng anakna, lisu ko mena. Memang bagaimana tauwe. Bahkan perlu lisu. Mitau accappureng. Iyasenni makkeda, "Weh, kanja pamatianna, engka manengngi naseng anakna." Padahal de nisseng makkeda engkana maneng anakna ro, engka manengmi nani mappangewang. Lettu'mi mappangewang, mega tu muala, pura kutipa lakkai, pura kutipa bene, de pagaya tawaku. Engka itu mate madang, mallagai mappangewang. Dan ini tidak sedikit kita temukan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Sininna ata mateppe'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pammase marajana Puang Allah Ta'ala, kemane mukki sipada nawereng umuru malampe, adisingeng, awatangeng, makkutoro pemeng teppe'. Sehingga topada engka sibali pattampana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, yakni salat subuh, dan alhamdulillah bisa ditunaikan secara berjamaah. Mamagi-magi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala nawalai nasibawa appala malleccu-leccung, saba'ni narengngi pallomo-lomo Puang Allah Ta'ala ri lino, nennia salamakengnge sarimunrinna Puang Allah Ta'ala, insyaallah. Salawat nennia passalama masse ri ale malebbi'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi sebagai panutan kita semua, insyaallah. Jamaah subuh yang dirahmati Allah, tentu de' namabela pole parissengetta maneng makkeda, dunia ini adalah tempat untuk membekali diri. Dunia ini pasti kita tinggalkan. Sehingga narengngi kesempatan Puang Allah Ta'ala pada masaraiwi aleta. Ri sesena engkai mateppe' ri Puang Allah Ta'ala, nennia mateppe' engka sarimunrinna Puang Allah Ta'ala, angengkangenna suruga sibawa neraka. Iyako tau naisseng alena tau macca tu, mesti nasarai alena. Pada-pada yakko HP ta tappai seddingngi makkeda melo cappu casna, tappa massiga-siga kitu lo cas sisiga. Padena tappake ko diga casna. Sehingga sini tomo tau malebbi kengke hadere idi kui pahattoni aleta makkada musti bokongi aleta yaro sebelumna to lemba onrong riasengnge alam akhir. Magi naparellu isarai alewe? Nasaba iyaro Puang Allah Ta'ala sebenarnya de' to napaja masaraiki. De' namelo Puang Allah Ta'ala miti atanna manrasa-rasa. Batena Puang Allah Ta'ala masarai atanna, napalollorengngi Quran. Al-Quran ini sebagai petunjuk, sebagai pedoman hidup. Jadi itu Quran sining tomatoa malebbi engka hadere, ya, sikanja'na ibaca, nennia irissengngi ise'na. Na yakko macca bammi bacai, pada nanae magukkewe sesanna pakkapala Quran, napala 30 geso, neke de' nissengngi parellunna jenne. Nasaba napalami na de' nengka nagguriwi ise'na. Napala 30 geso na de' nissengngi cara mandi junub. De' nissengngi makkeda makkuewe sebenarnya sempajangnge. Ya, nasaba magai napalami, nabaca, neke de' napahang iyaro, nagguriwi ise'na. Nah, iya ko engka pakkapala Quran, na de'ro nagguru-guriwi ise'na, palingan napakemi marima sibawa pertandingan. Tidak bisa diamalkan. Makanya pesantren kita, ako Jumai pada-pada yottiwi, insya Allah. Ada pengajian. Ada juga pembelajaran kitab gundul tentang fikih dan sebagainya. Nah, sehingga ero ana'ta de' napala bawang Quran. Ya, naissengngi, napahangi iyaro ise'na. Ya, sehingga bisa diamalkan. Makkutoni tidi di mana sining tomatoa malebbi engka hadere, taniaki pakkapala Quran. To rajin-rajin tona halo maringkalinga. Bahkan kanja'na itu yakko maccarame tauwe, ya, pakanja'ki tolinna aja to mangaji. Malebbi iyatu maringkalinga carama sebenarnya na iya mangaji. Nasaba iyaro yasengnge carama, tania wettu makasana, wettu-wettu tertentu pa. Iyatu mangaji wedding mato ku bolata matu. Nah, ini kapan lagi ada penceramah? Supaya irisseng iyaro ise'na ero Qurangnge. Jakka matu ribacai-bacai, loki pasae, kurangi ola'e, ilangnge ola'e, kurangi metere'e. Padahal tu ribaca ro welo mutoppipi. Ini penting. Masih banyak hal-hal yang lain sining tomatoa malebbi engka. Jadi Al-Quran itu luar biasa. Batena Puang Allah Ta'ala masare atanna, napanonno Qurangnge melalui malaikat Jibril diantar kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iya. Iya siro engka siaseng Nabi. Iya siro Nabitta Muhammad sallam jelaskan lokko rupa tauwe lettu makkukkuewe. Iya. Degaga wedding mulle selle-sellei ise'na itu Quran. Apalagi membaca Quran itu adalah sesuatu pekerjaan yang sangat mulia. Iya. Iya ko nasengnge Ustaz Adi Hidayat, guru kita, ya, namun kita cedde mi. Yang penting sesuai hanya dia itu mengaji. Ya. Jadi membaca Al-Quran itu luar biasa, Bapak Ibu yang hadir. Bahkan malewani tengkalinga hadisna, "Iqra'ul Quran, fa innahu ya'ti yaumal qiyamah syafi'an li ashabi." Ya. Iyaro naseng Nabitta makkeda, "Baca ero Qurangnge ro, baca Qurangnge." Nasaba takkappui matu sarimunrinna Puang Allah Ta'ala, mancaji pattulung ri sesena tau engkae mewa sibawa Qurangnge, bettuanna baca Qurangnge, insyaallah. Ini luar biasa. Ya. Anak-anak kita sekarang, nauzubillah min zalik. Artinya, mereka kecenderungannya HP. Mereka kecenderungannya hal yang lain. Saya masih teringat tahun 91, 92, 93. Tahun 91 itu kelas siddi ka sanawiyah. 93 utemma sanawiyah. Engka gurutta yaseng Pak Buhari, ya nakkeda Pak Buhari, "Lo mana massepe te magguru?" Marimpa si pole Tetiaji, Lomparita, lo mana massepe? Engka massapeda kasi aga. Padahal ini apa sekali sining tomatoa malebbi engka tede wettuero. Iya ko to jokka-jokka ri pallawangenna bolae, maneng maringkalinga engka to mangaji-ngaji. Iya, okko masigi ya, engka mangaji. Pallawangenna mangaribi issa. Iya ko labu kassoi, irita nais tinro-tinro lo masigi. Nah, termasuk di wettuero tollo moppang ko masigi magguru tajwid. Saya ingat sekali, tahun 91, 92, 93. Apa, iyaro ko tallau, ja guru ule ko baja. Guru tempat Buhari, Pak. Napani degaga warani makkeda, maka to iyaro guru dan sebagainya, degaga. Eh? Alena pada makkukkuewe. Nah, lain-lain metoni modele makkukkuewe, Pak. Itulah sebabnya sekarang keberkahan ilmu itu jauh beda dengan dulu. Nasaba, iyaro makkukkuewe tomatoae dena namitau tentang gurunna anakna. Dena namitau cella-cella gurunna anakna. Padahal itu adalah sumber ilmunya orang tadi dari guru. Ipekkuni melo mabbarakka paddisengnge sining tomatoa malebbiking hadir. Ini penting untuk kita semua. Selanjutnya hadirin wal hadirat yang dirahmati Allah. Koniro monro seddi tanra makkeda iyaro Puang Allah Ta'ala luar biasa batena masaraiki. Nah, selanjutnya, iya tomi tu nawedding isare aleku tutu mupa. Ya, biasa tengkalinga haddese'na sikenna nasengnge Nabitta, "Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu." Rekeng memenni alemu sebelumna narekengi Puang Allah Ta'ala. Ya. Saraminni aleta. Ya. Sehingga engka tauro masarai alena luar biasa. De namelo mellai bere jama'na ku masigi. Masari yakko nallai bere jama'na ku masigi. Engka to tau dega sara-sarana tubuh. Mengkalinga tebbang. Samanna tattutu mettoi iyaro parengkalingae. Tattutu mettoni ro ati. Deji ga sara-sarana. Ipangajariwi justru mewami. Mega rupana napau, yase pinaidi sini tau-tau bikin. Sementara engka tau luar biasa bate masare alena. Engka toro masare alena de namelo mellai tahajud. Luar biasa. De namelo mellai sempajang duha. De namelo mellai sikkiri'na. De namelo mellai baca Quranna. Ai, tau nasare alena. Sehingga bapak-bapak sini teman-teman lebih yang kehadire. To makkuengero le sete makkeda pabbere jama sekalinna mate matu. Okko mopi bicarana to lino manessa meni tau salama. Wih, mate pabbere jama kasi. Luar biasa. Ya. Saya baru-baru ini pole menceramah ke daerah Pao, Pinrang. Makkedaro jamaah e, iya nase iya mate bisa se. Degaga tau meddangi lo masigi. Tuli sigande benen. Lattu matoa. Iye, ko subui. Pokokna mala naseng ero mancaji jangi lokko naseng pakkampongnge. Mancaji jangi naseng ero. Iya nengka lalo ada muhai, melo tama loro itu. Iya nengka lalo sai metta masserai. Iya nengka lalo ro mancaji jangi, onro pabbere jama'na. Iya. Namo naseng imang ini datto. Ko subui. Alena metto nomoro siddi tama masigi. Na iya ko makkoni modele'na sini tau-tau mabbiking keadaan mate tassiddi to na de napaji rampe ro decenna bere jamaah dan sebagainya. Nassaiwi tau itu makkeda tau salama. Apa iyaro ko madangi tau de nisseng maga senna. Mukkuru makkeda tau salama de nisseng. Saya pernah juga dapat satu penjelasan tentang orang yang dalam keadaan sakarat. Iya ko engka tau madang, gangkanna mate bammi. Maderri makkeda tau linoe makanja naseng matianna. Tenang-tenang. Sekalinna nengka tekale, "Wih, ya apa tu naseng nengka nassempajang." Jadi iyaro pahanna tau de nassempajang, de nengka lo masigi nasehi. De to nengka nalo masigi, de nengka nassempajang, tenang-tenang, melo mate bammi naseng, de nasussai tau e. Tau salama naseng. Apakah ini bisa menjadikan ukuran? Tidak. Ya. Sementara engka to sini tu tau malebbi kingka aja naseng pegawai sara, imam dan sebagainya. Sessa potuna melo mate. Wedding jaji naseng gurutta, yareng memenni tawana sebelumna mate. Ipaccingi memenni dengan melalui siksa sebelum meninggal. Ini bisa. Engka toro sini tu tau bingeng tere kadang ero tenang bahkan naita ero onnaro onronna. Ipitangngi suruga, gangkanna mario. Nekia makkeda malaika, tania onrong. Ada pernah saya dapat seperti itu. Iya. Nah, sehingga susah ditebak. Ikut cara. Bahkan engka tau-tau maderri malau pura kedawi kanja pammateanna, semakin naseng engka maneng anakna. Iya. Engka maneng naseng anakna pole, pole Malaysia, pole Kalimantan, engka maneng saksikan. Padahal de' nawedding iya lau kurang ero makkeda, engkana maneng anakna tau makanja amateanna. Pekkoni ko wettunna malasa ladde italipungi maneng anakna, lisu ko mena. Memang bagaimana tauwe. Maka perlu lisu. Mitau accappureng. Iyasenni makkeda, "Weh, kanja pammateanna, engka manengngi naseng anakna." Pada de'na nisseng makkeda engkana maneng anakna ro, engka manengmi le mappangewang. Lettu'mi mappangewang, mega tu muala, pura kutipa lakkai, pura kutipa bene, de'pa gaya tawaku. Engka itu mate madang, mallagai mappangewang, dan ini tidak sedikit kita temukan. Bahkan, biasa iruntu tauwe siuno-uno massilessureng gara-gara mana. Malah engka nengka yundang matasia. Aja nopo kada ketujunna. Mattengangi matasia nasigetta-getta te yolota. Pada kumisi jak guru. Laku idi na cucu lebbi ke puji matasia idi ni saya yamba. Ipaja ka matasia. Pura iyaro tanai tauwe. Kada ka aga jero assigetta-gettangi nange te pada kui mallaga. Nasai, iya mutu sas manae. Apa iya nasai iya to matewe dua kompinna. Ya, engka kompi satu, engka to kompi dua. Ah, inaro. Tabe. Engka ma dua kompinna. Apa ringerang manya. Inaro naseng anakna kompi dua ro naseng, inaro melo naseng. Iya moro naseng oto yallagai bolai dan sebagainya. Iya, masih mending itu. Bahkan engka siuno-uno sini tomatoa malebbi kengke hadir. Coba bayangkan. Gara-gara mana? Bahkan mungkin juga alena gurutta Ustaz Mustafa, ko melo mattasia, marommu tu engka pabbici. Aga marege mega marommu pabbici, Ustaz rampe-rampe waramparang. Iyaro mega ro. Ina tu melo mattasia, rampe-rampe waramparang. Aga si? Nasawe ka iyaro sasi. Engka mupi nasa tomatoa maya. De napaja mappangewang. Gara-gara mana? Makanya ko engka wedding bage-bage, tasedding aleta makkedai macawe naji mappanguju bage-bage memanni. Iya. Engka pale apa ko degaga bage, aga na mega orang. Poda bannya nata makkeda itu gawa di baga ko na, paddissengengi banno pamanaraki assikolaki. Begitu. Iya. Sampai biasa engka telepon kiro. Weh, nolliki mak ustaz, loki mi jolo. Penting naseng. Tarik kan? Iya rekeng lao nak kasi. Kani ro anak nak tengah tama, peterru katama kemerae, kani mak nak kuri laleng. Matuani. Makumpe kacamatana. Iya, ina tasala itu kumpa di kacamata. Makkatoni ro ala pendengarna, ati pansyutiro cilinai. Kadengkani ustaz he, asa tobbi. Wah. Kalau la mettani nanasu masuro mubbiki. Iya, angkani tu pale, maka magai naseng pangajari itu. Iyaro anak narinring atama kamara ela jallo naseng pangajari itu. Kai, tau ruppu mi pangajari. Ka magi naseng, iya moji tu nae, iya itu de napaji Allah gai, iya mo he. Betul ne moji boleh naseng. Coba bayangkan sini tomatoa biku makkuniro keadaan tomatoa hampir umurnya 100 tahun. Depa namate namasessa gara-gara wijanna sama persoalan waramparang. Nah, iyana pentingna saya minta maaf dengan sangat. Iyana pentingna gesengi pendidikan agama. Iya ko mappahangi tau ri agama sini tomatoa malebbi ke hadir. Insya Allah mabela tu yasengi makkuro. Deto wakkada degaga. Iya. Nah, makanya itu insya Allah ya ko paham ri agama. Sesuatu itu ko katalekkai wale alhamdulillah dan sebagainya. Iya. Ah, ini keadaan. Ternyata nangi lo poto matawe upudanni. Ka, magi de tabage memanni. Magi de tabage memanni. Aga napodangnga naseng, pekko ji name ubage na tuo mupa. Demi pura makkeda pikkuni carata mabbage ko mateni. Pikkuni carana. Ternyata iya lapong tomatoae biasa nengkalinga kasus, nabageang memanni anakna waramparanna nabage cappu, ternyata engka tomatoa, malasai tomatoae degaga patamai rumah sakit. Magi nasaba dena gaga memang passu waramparang, pa nalamanni tawana, degaga nataroangngi alena. Jadi iyaro ternyata tomatoa iyaro nakkitaureng ro. Malasa ammana naseng na degaga melo patama ka rumah sakit. Apa pura manni bage? Pura nalamanni. Iya, nabalala toi itu iruntu sini tomatoa bikin hadere. Wija-wija engkai maparru di tomatoa. Iya, apalagi kalau warakka dinasaha. Malas salawalan ji. Iya. Engka metto yaseng maperru. Engka to yaseng malla perru. Ai, iya, Kak. Saya baru lihat lagi, sudah dua kasus di kami lihat di, apa namanya, di YouTube itu. Lebih semua tengkalinga kapang. Iya baru-baru ita iye, eppai massilessureng lo sarakkangngi indo'na ko panti jompo. Magai, cauni murusui. Coba bayangkan, Bapak sekalian. Iya ko itontong iyaro terriki. Iya ko tau maperru tontong iyaro gagaero, de nawedding de terri. Iye. Sampai-sampai de napaja tanai. Tongeng-tongeng ga melo kissarakang indo'ta okko panti jompo. Iya ko tame naseng, saya minta maaf, tidak bisa ki datang jenguk dan sebagainya. Aga naseng, siap. Sebelumna ero engka to, duai massilessureng makkunrai. Iya. Alena lo laporo, icauni gare mampi indo'na. Nasarakang ku panti jompo. Neke mega to lo pangajari, hei. Tissemoga naseng ero indo'ta iyaro, iyaro pacaji kero. Iyaro malaki sara mongka makkuewi dan sebagainya. Engka to na polisi lo pangajari dan sebagainya pada akhirnya. Bahkan napau ko panti jompo makkeda, kalau dia sampai mati katanya, tidak perlu katanya saya dikasih tahu. Coba bayangkan, Pak. Makkukue. Iya. Saya kadang menangis. Mita iyaro makalaka tongattoro tau yaseng malla perru. Iya. Iya deh. Yakko mabela tau yasengnge pappolo, yasengnge agama. Seperti itulah kejadian. Iya. Idi maneng ke hadire sukkuruki Bapak Ibu, engka laleng tollo maringkaling-kalinga. Iya, luar biasa, iya. Iya, tollo pengajian, lengi ko wenniwi, lengi ko subui. Maka mopa kasi ega kampong, melo kasi adakan pengajian. Na iya rejjinna. Iya, pakkatobbai laleng senagi sasuke maka je rejjing. Iya. Jadi turi mero turi moro mabbaca, mabbaca, maderri katobba ramalang aga ibaca ku saliweng ramalang. Saya pernah diundang ceramah, sudah dua kali diundang ceramah. Engka kampong yaseng Tanah Toro. Iya, 2000 meni attampara to lettu langi. Onro belana ero kampongnge. Iya. Wettukku yunda pertama, de sama kada tanana je lalang oto lolo tu. Iya. Katu oto jeep asenna. Iya. Itu tu dan dulu ka ina ro anggota dewangnge monri tettung. Iya. Okko pallawangengnge perjalanan itu, podangngi pa anggota dewan, lakku engka moga ji tau matu maringkalinga koro. Makkeda engka ustaz, aka de, Pak, madiaji gaga kampongnge. Lettu siokoro kampongnge, makkeda sapiri otoe, Pak Dewan, makkeda Pak Dewan, ai ustaz. Ipale gana kanre renno otoe nangi tu, kai. Awwa, aja ni rio lisu. Akapekkuni cobana nanggero tadi, makkeda sapiri ko tappa masalah sale Allah po bami ko bulu. Perjalanan, Pak, untuk demi dakwana Puang Allah Ta'ala. Saya sampai di Tanah Toro. Lettu ki okoro liwa riona tau. Magai nasau. Marejji je sasamuka si siaga maderri ustaz italepongi. Mappikkiri je ko mello ko kunissa perjalanan. Iya, idi alhamdulillah. Nacenneriki ustaz. Iya. Okko bate tiaji luar biasa, Pak. Kita bersyukur, patut bersyukur walaupun guru kita Ustaz Mustafa bukan asli di sini, tapi batena masaraiki luar biasa. Idi meni. Mega toni ro anak gurutta ro, anak gurunna ro, alhamdulillah. boleh dianggap sukses. Termasuk alena Ustadz Ismail. Iya. Nah, sehari-hari itu pura Pak Guru ko, Pak Guru pidato, alhamdulillah. Termasuk Ustadz Ismail. Aku rasa sekarang kali namanya. Ustaz Muhsin. Luar biasa. Tania si to Teti Haji, mabbene to Teti Haji si, Lukman Kato. Nah, ini luar biasa pas sekali sini teman-teman. Ini kita alhamdulillah. Jadi mengukir kesempatan masare aleta untuk apa? Dapatkan ilmu. Sebab terus terang, marejji tu to mappangkau ke seddi anu madeceng, apalagi persoalan ibadah, ya ko degaga paddissengeng ya kata. Marejji. Iya. Nah, jadi kasi biasa tomatoa maderri, napaja makkutana, "Cucu mugi jeru nak caraku massempajang?" Sempajang aga? Sempajang witri, dua jolo nappa ciddi, cocok ni itu, cocok ni. Itu nasaba ni kasi sikola SR mi riolo. Atau SR sekolah rakyat. Iya. Degaga. Ini alhamdulillah kesempatan besar. Tasare aleta. Sebelumnya to lembong roang saremeni aleta. Iya. Jadi Puang Allah Ta'ala luar biasa batena masareki. Iya. Apalagi degaga tau dena sesekali matu ketika dia di akhirat. Okko lino ye kesempatan mabboko, apalagi tabbuluki magala, tabbuluki madisi. Apa itu ko to malasa, marejjingi badai pagau, matoaki makkoto. Nah, terus mia jolo, terus mia jolo. Engka lalo makkeda terus mia jolo tomatoa-toa. Wah, kuma. Aga namulle pagau. Mutu e, siwewa toni, parengerra siliweng-liweng. Siagani ajero, siagani ajero. Nah, ini penting. Ya. Kenapa sini teman-teman lebih ke hadir? Kita ini perlu membekali diri. Iya. Tabokong memang ini aleta. Sebelumna to lisu ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Na iya ko to mate na isarai mani. Aja kamma engka tau naparennuangi anakna, tabe, bangsanana bere jamaah, de na cocok wakkeleki tau itu. Kade ko mate ka baja sangadena wajarang bere jamahku, de na cocok. Idi pa. Iya. Itu lagi massumbang-sumbangi massidekkae, tarennuang amme anakta, niga misseng ko natoppoki keddi. Natoppoki keddi, maka rejjing. De nassumbangekki. Maka taseddi sessate di rejjinna idi. Idi makkuragai wettu ta tuo, depa to mallakke, depa to mabbene, yakkuragaiwi, ipakengka waramparangnge. Sekalinna mateki, de dupa-dupaiki sarimunri. Engka anakta yase perluangi, na de nale sara massumbang-sumbangi tomatoanna. Makanya saya sering sampaikan lewat takziah. Tabokongi memang ni aleta. Iya ko engka dalle-dalleta narengngi Puang Allah Ta'ala, assumbang memang ni aleta. Monri topa sero. Iya ko pole na massumbangi, de pai massumbang to mate, nalaki saranata massumbangki. Alhamdulillah. Iya. Pamega menni sempajatta, iya ko takko to mate, na mega to massempajangki, alhamdulillah. Pamega menni baca Quratta, pale ko to mate, na mega to mangaji-ngajiangi, alhamdulillah. Ini. Jadi degaga cau itu koe di sini tomatoa malebbi kengka. Iya. Degaga aita sara, aita masara betul nangi amal-amal aga weddingi pagau mo pakkada beccumi mo aga laile mana Puang Allah Ta'ala. Faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah. Niga pagau madeceng namoni simperre kama-kama. Iko makkeda te kama-kama, bettuanna de nulle mita mata. Kama-kama. Maderri seddi, ke seddi mata, la. Maki titangnga, wi kama-kama. Ko di tamateppe yasengnge kama-kama, ya ko engka baka manu pura nanroi manu e mangerra, lo di tampa iyaro. Kita tu nakaturu lo kama-kama. Bettuanna iyaro kama-kama e gambarang narampe gurutta makkeda, dzarratin naumpamakan kama-kama. Bettuanna degaga de natoroki ri sesena Puang Allah Ta'ala. Mupekko beccu'na pada kama-kama, taroki maneng. Namo mannia madecengmi padatta rupa tau, nadeke nareke receng tu Puang Allah Ta'ala. Atulungi nasaba waramparang, atulungi nasaba paddissengeng, ataupun mendoakan saja orang jadi baik, itu sudah luar biasa nilainya dalam hidup ini, insya Allah. Tapi begitu pula sebaliknya, Wa may ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah. Pagauki anu maja, amo de nissengi sininna pakkampongnge, naisseng Puang Allah Ta'ala makkeda, "Wisseng je sappo. Aja musubbui." Bahkan sekarang ini orang sudah berani terang-terangan dalam maksiat. Nabanggakanni anakna, jama-jamanna anakna, sappa-sappa dallena. Padahal di tengah maksiat. Iya, bahkan indo'na pangajari, "We, baja tabayarkan anakta tajama iyaro." Aga jawabanna? "Makko manenni tauwe, Nak, makko manenni tau." Alakui masolang memang. Iya, dari tu nak makkeda de wakku atu iya. Aja patamaki. Makko manenna satau, ina bicara cedde, passolangki, makko manenni tau, jadi samanna iyaro anu maja, iya na mega nappagau'i makanja'ni tu. Ah, ini kekeliruan besar. Kekeliruan besar. Jadi mudah-mudahan napabbarakka Puang Allah Ta'ala, aku palettukekki iyewe, mubba toni we to masianni roe, taddampai aku tappasala, talai sara aleta, sabbuluna to tuo mopa to madising, pamegaiwi deceng tapagau, pamegai te tobatta, insyaallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.